Hari ini gue main palang pintu di daerah Gang Kancil. Di sini ngikut. Pengantin Bang Palu Roji orang Condet. Ya, kita ke pengantin dulu. Dia udah siap dulu. Tapi ente udah siap. Siap, insya Allah. Iya, doain gue juga nih. Ya, amin. Mudah-mudahan cepet nyusul, Pak. Iya, nyusul terus nggak kena bendo. Iya, amin, amin. Ya, langsung di vlog ke sana. Itu bukan apa topeng? Ah, masker. Iya. Bang, di atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Sengaja pagi hari gua kerja berisik, gua mau kasih tahu rombongan Bang Fahrul baru pada sampai. Oh, ini jadi rombongan besan. Iya, mas ya ondel-ondel apa? Bang, ke Jakarta beli petasan, petasan dipasang pada tutup kuping. Maksud abang bagaimana? Abang kata ini rombongan besan. Saya pikir rombongan kuda lumping. Yang mana? Lu kata Nah itu kayak kuda lumping di sana. ini Lah iya. pensil 2B. Lalu bagaimana saudara? Bang, Ya. gua kagak mau tahu bang. Rumah kedongan mahal harganya, pagarnya kawat, tiangnya juga besi. Lantas, Gua kagak peduli nih rombongan apa namanya. Kalau mau lewat mari kudu permisi. jadi kudu permisi dulu. Ya, barang tentu kudu permisi bang. Bang, kota Mekah, kota keramat, kalau ngomong di sana abang kudu hati-hati. Saya melangkah sama rombongan besan Bang Fahroji dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, pengen diterima. Bang, buat terima di pinggir empang. Ya, Jangan biarin dahannya patah. lantas. Kalau perkara terima urusan gampang. Ya, Tapi saya pengen tahu dulu abang sama rombongan datang kemari pada mau apa? pada mau apa, mau nyuci piring? Eh lah kali. Bang, ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Gitu. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan, poa ini yang ada di dalam malah bakalan aneh datang kemari. Oh begitu lah, jadi abang lantaran perempuan datang kemari. Iya, masa nenek-nenek apa? Bang, Saya kaget. burung mori terbang di awan terbangnya tinggi susah ditangkap. Maksud abang? Abang jauh-jauh dari Comet datang kemari lantaran perempuan emang di kampung abang kagak ada yang cakep. Buset, bukan kagak ada yang cakep bang. Kalau burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Lantas. Di Condet bukan kagak ada yang cakep lantaran di sini Bang Fahrul punya jantung hati. Wah, ini Tahan nggak? jantung hati. Bang, kalau begitu ceritanya kelapa puan buah kenari akarnya serabut mirip pohon korma. Maksud saudara gimana? Nah, emang abang datang kemari lantaran perempuan tolong sebut siapa dia punya nama. Empo ini apa? Ya. Bang, saya bang, Aini itu. Iya. Abang bawa angkat pengantin rumahnya takut kan? Tangan dijemur aja orang kayak nasi aking. Lah abang mundur orang naik maju. Si anak rumahnya jauh banget rumahnya. Bagaimana ada nama namanya siapa bang? Empo ini, gua nggak salah. Bu Aini, bang, Bu Aini di sini banyak bang. Yang mana? No yang lagi nyuci piring Bu Aini, Terus, yang lagi ngebilasin Bu Aini, Terus? yang lagi ngejemur Bu Aini, Bu Aini yang mana nih? Lah lu mah punya bentuk bang. Tentunya Tentunya gua ini yang udah pakai alis-alis, sedo, bedak, segala lipat, bibirnya pokoknya udah merah ada kalau beli alang-alang. Bedak pipa Bedak pipa. nomor 4. Nomor 4. Nyampur deh kayak garam. Bagaimana Pak? Bang, kalau seperti itu yang abang sebutkan, Ya, sepertinya nggak salah itu anak juragan air bang. berarti diriku tidak salah datang, diriku tidak salah tapak kemarin. Oh iya, ya, kagak kalau gitu. Prima ngomong rapi banget. Bang, kagak salah abang nanam ari-ari tapi sayang bang kagak ada lampunya. Maksud abang bagaimana? Kagak salah datang kemari tapi sayang Bu Aini udah ada yang punya. Buset, yang punya siapa tanya? Sama sama bapaknya. Iya, gua nggak tahu. Lantas bagaimana ceritanya? Bang, jeruknya kuburan Cina nih, kuburan Islam biar Bapak Roy yang ngaji. Biar kata Pak ini udah yang punya Bapak Roy bersikeras tetap mau jadi. Wah, jadi dia bersih keras bang. Iya, ibu besi mah keras ya ibu. Bang, gua mau kasih saran bang. Lu jangan ke Cikini, mendingan lu ke Senayan. Jauh, jauh. Jauh ya. Ya. Bang, mendingan lu sama rombongan angkat kaki dari sini. Daripada aja lu gak kesampean. Angkat kaki. Lah, angkat kaki. Bang Parlo sama segala rombongan besan selewat-lewat kita suruh angkat kaki, mari kita angkat kaki sama-sama. Suara orang. Berapa susahnya sih angkat kaki? Ya, iya. Ibu, tolongin saya apa? Itu yang begitu angkat kaki kalau di sini. Gimana? Angkat kaki. Tuh. Apa? Lah kabur katanya. Buset, Bang, ibarat nasi apa, kalau bahasa ibarat nasi udah jadi bubur. Bang Haji, biar kata mati pekalang tanah, sedekah dia kagak bakalan mundur. Oh, iya. Jadi ini udah kekeh bener kayak kemarin nih, kayak berdua ini. Buset, kekeh. Iya. Letak kamu sih Betawi. Iya, kekeh. Bang, kalau begitu ceritanya, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya bagaimana tuh? Ini ayo punya palang pintu belum izinin abang masuk sebelum abang penuhi dulu persyaratannya. Buset. Bang, ini yang angkatnya berat ibarat gula disebutin. Berapa banyak abang punya syarat, sedikit banyak tolong cepet sebutin. Di belakang nenek-nenek bedaknya pada luntur. Kena matahari. Ayo. Baik, Bang, kalau begitu ceritanya, Bang, lu dengerin nih, Bang, syarat yang pertama. Gua dengerin. Tapi sebelumnya gua mau ke Pejaten dulu. Apa ya? Nanti lu pulang gua bawain donat sama rasa melon. Terus? Sebelumnya gua pengen tanya sama calon pengantin. Ya. Ngomong-ngomong segede gini udah disunat apa belum? Masa gua kudu buka sletingnya lah. Nggak harus perlu, Bang. Udah ada Pak Hajinya sih. Gitu. Ini udah nih. Lah udah. Yakin nih? Yakin. Bang, baik, Bang, kalau begitu mau gua sebutin di syarat yang pertama, Bang, udah dengerin? Ya. Bang, kalau punya pacar banyak nyakitinnya, mending lu tinggalin, cari gantinya. Maksud apa? Lu calon pengantin udah lancar ngajinya biar bisa ngajarin anak istrinya. Oh, kudu pintar ngaji. Dia barang tentu Ya, berpunya ngaji. ahli sujud. Ahli setuju, Bang. Gak usah khawatir, belajar latihan, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Bang Fahrul ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Tapi kurangnya sujud, Bang, maksudnya. Dipukul bapak ya kan. Salam dengan satu ayat dua ayat pada Bang Fahrul kita persilakan. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Oh, kan dengerin sendiri. Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah. Udah. Emang begini nih, Bang, air dijamin sama juragan air bisa ngaji ya. Iya, kalau begitu masalahnya saya terima, Bang. Alhamdulillah kalau diterima begitu, silakan kita masak. Eh, masuk. Mau kemana, Bang? Lu terima tadi kan? Maka terima syarat yang pertama, Bang. Masih ada syarat yang kedua, Bang. Astagfirullahaladzim, lu banyak masalah PD lu. Eh, Bang, perkara perempuan kagak bisa main-main, Bang. Jangan main sarang selonong aja. Terus gimana? Abang dengerin yang syarat yang kedua, Bang. Lantas, Cuci muka pakai air seduh pohon pinang akarnya busuk. Lantas. Kalau abang bisa air di palang pintu rombongan abang, baru saya persilakan masuk. Gua kudu suruh dobrak orang itu. Barang pintu, Bang. Di Jawa lu. Lah iya, juara Bang. Mukanya ngantuk amat sih. Belum kopi. Ini kayak pengen pas bocah basah. Kalau gini nih nunduk. Bang, kita di atas batu-batu betinta, gue liatin di atas lu punya palang pintu, palang kereta, gue gigitin. Lah, Abang sakti banget semuanya. Buset, ayah gua. Eh, Bang, kamu sakti. Bang, kali mana ceritanya, mana jawara yang berubah aja? Bakal pinting nyapin kerang, kerang capit lubang batu pasang kuping abang, kerang-kerang nih, hadepin gua. Jawara gua, satu-satu. Ayo, jadi. Mana, Bang, jawara lu, Bang? Gue, Bang. Ini jawara apa terus ini? Masa ngomong lah, mas aku kan gajian apa lu? Halo, jadi kawan gak? Iya, Bang. Eh, Bang, gula ali gula Jawa, mi tek tek meh yang penyet. Gue kali pengen ketawa liat muka lu kayak ketek monyet. Eh, Bang. Buset, pinggang gula kali dia mah. Eh, Bang, makan murah makan di warteg nasi rawon buatan Jawa. Eh lu jawara badan dibutek. Ngomongnya macet begitu, macet apa sih lu ngomong? Ya, Lu tukang pukul apa galon aku ah? Ya dah, udah. Susah lu dah, mau mana apa? Eh, tukang gendang, pukul. Ya kencang. Eh, Jadi ya. baik, Bang. Ya. Nih, ibu-ibu jangan lihat pandangnya manusia nih nampak cipedak lagi belum berantem. Apa galon? Gimana topi ini selewan gitu. Benar-benar belum ngopi, belum makan ini mah. Buset, ini mah. Ini makan lo jadi ngomong orang cowok jadi apa tuh mah? Ada yang nggak jauh? Ayah kali kamu udah sarapan, Bang. Belum sih, gue tahu. Kata Ayo, orang ayo ketara bibirnya ada nasinya. Hah? Ada nasi. Bukan nasi itu, jerawat batu. Eh, bukan tahu. Buset deh. Eh, canggung jarum. Lu ngapa lawan dia doang kalau bisa jatuh? Lu gila apa sih gini tadi canggung jarum? Lah iya, silbat kan ya? Panda bekulu. Dari tadi ayat lama banget kagak jatuh-jatuh loh dia Oh, doang. berarti lo lawannya. Mending lawan gua aja sekarang sini. Oh, jadi lu yang enggak. Sekali kita langsung jatuh lo. Eh, buset. Aduh, bener serem amat. Lihat nih bang. Ini gue liatin nih dari tadi. Emang hijau apa? Tuh, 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 tuh. Lihat, tapi jatuh kan? Oh, nggak jatuh ya? Jadi. Tuh, lu liatin. Gue sih kira Tuh, apa tuh, nggak tuh, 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 tuh. Eh, Kagak jatuh lagi nih ya. Nggak jatuh. Susah juga nih ya. Injek be biji matanya tuh. Tuh, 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 tuh. Buset, itu lagi ngasih kaki mulu. Kasih sebelah lah. Kata itu belum. Belum jatuh. lu main begitu tiga kali dapat piring lu. Dia juga gitu gitu ngasih kaki mulu. Jadi lu lagi aja yuk. Ah, lama banget tuh biji bede. Tuh. Tuh. Eh, gue jadi kayak ngeliat yang permainan di Cingdong. Tuh, nah tuh dia jatuh biru-biru tukang urut. Pikir, lu kemana lagi? Ke sono, kayak kontal lu. Bagaimana bang? Ternyata nangka gue menang, lawan nangka lu. Ah. Nangka baru belum kopi. Iya makanya. Beneran bang, bagaimana bang ceritanya bang? Jangan lu udah kalah sama gua. Lah, lu jago yang kalah, Ih, lu kalah lagi baik. kalah. Gua kurangin lu. Ya. Bisa kurangin gua, potong liter. Eh, ayo. Mana bang lawan gua bang? Buset. Emang gua bang, emangnya kenapa bang? Wah. Lawan gua. Lah iya bang, tentu pasti Satpol bang, PP, emangnya lu mau tahu siapa gua di mari? Emang lu siapa? Eh bang, kenalin bang, nama gua Diki, orangnya manis, mata gua jeli. Eh bang, musuh nggak pernah gua cari kalau di depan mata, pantangan buat gua lari. Gua pantangan buat lari bang. Eh, Gimana gua eh. lari? Di belakang mendapat rombongan besan. Buset, tuh ini teriak kenapa sih larinya? Bang, sini kentang, sono kentang, kentang spidol gua bagi dua. Eh maksud abang bagaimana? Nantang, sono nantang, mendingan kita adu pukul berdua. Lu jadi ngajakin gua adu pukul. Tentunya. Eh bang kalau begini caranya bang di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul gue iris-iris gue masukin dalam kaleng. Lantas. Eh bang lu nantang gua nantang. Ya. Lu pukul. Gua tangkis sambil meleng. Hebat, lu akan juara. Itu hebat sama jereng sih bang. Hah? Hebat sama jereng kan tidak ada TV. Hebat sama apa? Jereng. Oke. Pukul. Oh ini baru gagahan ini. Oh iya, buset nih, gua disuruh buka, gua kepret nih. Eh, ah, Ya, gak punya otak tuh, dikit-dikit. Lu tendang, gua muncrat tuh. Entar gak ada rem tangan. Itu Lah kalau pukul, muter sampai kita wedding, sono-sono. Mau kemana itu? Ya, Pukul. Nih, up, nih, nih, nih. Awas, kaki lu besok. Eh, gua boleh, boleh. Jadi saya. Hah? Nih. Awas. Iya. Awas, Pe. Lu ngapain ke iris mampus lu? Sono apa? Lah orang bendo lagi Eh, buset. Lah nggak berdiri amat. Iya, gua jangan dikira. Ntar kalau dia main contohnya ke rumah sakit gua dah salin main. Tuh kan? Jatuh. Gua orang. Balik lagi Roman ini mah kecondet. Enak aja lu. Nah, itu dia. Dia lagi megang golek. Hah? Mana golok saya diambil? Itu beli lagi langsung minta uang taruh tuh 200. Eh bang, kalau siang jangan nyalain lampu sebab udah ada cahaya matahari. Eh bang, terus terang aja udah gak mampu abang yang mau kawin, abang lawan sendiri dah. Yang lawan. Terusin. Terusin. Lagu-lagu. Lu gua bawa-bawa dari jauh dari William. Mau nyuruh pengantin berantem. Gua ketok pala lu. Hei, hati-hati. Lah pengantin disuruh berantem. Bang, bang, sat, bang. Oh, bang, sat, dah. Lu kok sunat dua kali lo, jangan macam-macam lo. Masih ada nggak? Masih, cuma celananya robek dikit. Lanjutin dah. Lanjutin. Kayak bocah sekolah gitu, Pak. Iya, jatuh lah. Bagaimana bang? Udah, Semua. Bang udah Udah kagak ada lagi. yatim. Buset, ya, hati bisa sakit hati banget. Di, besok dia ulang tahun. Jadi gimana, Pak? Yatim ulang tahun, yatim ulang tahun. Di atas bagaimana ini jadinya kita? Bang kalau begitu bang, syarat pertama bang udah jalani. Alhamdulillah, Namanya syarat kedua juga abang udah laksanain. alhamdulillah. Kalau begitu abang, ibu golongan banyak yang busuk di pasar minggu buat arisan. Alhamdulillah. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk antara ditunggu sama tamu desa. Alhamdulillah. Saya juga ada pantun tentunya. Tepuk tangan beri kucing nangkap ikan dari keramba buat tamu yang kondangan goceng kalau makan jangan pada nambah. 50.000 buat kondangan. Cepet.